Wanda Richard, patron wa Bugisu we MK movement. Kwamba mu meeting iye city nga ukhulolelela burangilisi bwa MK movement, khumanyana khunyowa lwekhuba bandu babarobora naye khuli ni khumanyana nukhwombekha busale isi babandu bositsana bamanyane bari nachelebe ukhuramba ninaye. Kumula mwesi khulikho MK singa bamuwumusa nga ni khuli khusubila shinaba shangu nga babandu bano bamanyanile then khuwetse luchendo lukhuyila khundebe. Ela niye meeting isi khwamamo nga nakhusima burangilisi bwe city nga umukosi Hussein Kadimba niyo orangilila, niye coordinator we city ni timu yeyo sana barambile bulayi nabi, era nga nakhubasima ate mbalomendi bongelemo itimu irambe bulayi nga nili khuramberi khunyoye khuyonje lidilo mbale city niyo lidilo lye bamasaba baliterese kumukamba luchendo lwefe lunaba lulayi bukhulu ate ni babandu bosi bakhuwulilisa khumanya khuri isambo nisho shindu shifura bukhulu mwe MK movement. Khuli khukana tsingumi tsimbwi binano buli mundu witsamo khukenda ninafwe shesi khuloma khuri isambo ibe indayi ili khurangana bandu lwekhubore uliwo lwe MK movement ta khuli ni khuchendanga khukanikha ni bashefe nisho shifura bukhulu nakhuba busolo ta akhuba wiyambamba khushindu shomundu ta. Isambo nisho shindu shikhulu nisi MK aemphasizinga jeno MK alomari khunyowa alukhwitsa khutimisa papa ta obata khumusolanisa ta ne khuloma busari nasendiyo ngebe walomela ori khuwumula ise umbe istering nangilile linamo shemusimakho ali umundu uwulilisa ate shahabili afukilisa mubulyanga ta iyo niye loma efura bukhulu. Linambo lino lili ni biyangafu bikali khulwe bulyanga bwefe babandu bakhurere mukha ofisi khawumulekho kali ni khuramba kumulimo kharamba bibyowo so ibyobyo niyalomari byakhitsa khubisolanisa then aterese linambo na khukhupa shikukulesi buli mundu. Luchendo luno lulikho bari lwanayuta nga nokhwakanila buli mundu isenga petroni wa Bugisu khubya MK nga nokhwakanila buli mundu abe papa abe kuka abe mayi abo mwana osisala kasita abanga wayola khukhalawo mwakanila itse mwe MK movement. Pate iya nabitsali oba iya bululu oba uli ni nandafu oba uwa DP oba independent mbao isi khusosola ta bakanila mwitse khurambira twene.